Pandani achukphang. Bangma samung bwtang romwi tongo. O elaka phaiya bwlaka kintu phainani bwkhango chwng samung bwtang romjak. O elakao achugwi bwchaui bo kokno tini muitu wngo kwbangma cherai. Police bai riphirikjak kha, TSR bai riphirikjak kha. MLA mo elaka phainani TSR bai kasujak kha. Keboni bwsa ugroponthi bo tongo hwnwi nok hor rijak kha. Tulasikok bazar bon ma dakhok kha, andolon ma khai kha. A nokni borok rok Animesh Debbarmano chajakya wngwi bipokho dol khainai khai tongo. Mono rajniti. Vote bwsao fail wnglaio. Andolon khaio, andolonni kok narwkjakya wngo. Chwng 19 bochoro chwng raya raya hwnba chwng raini raidang rakmani hai ragwi thangkha, raksai thangkha. Tobo phano chini sotru sabo chwng abono tini sinio hai. Oron borok ang tangwi chajak. Oron borok police bai check lekjak khe. Bolong song tongphuru oron borok ahai. TSR rok bai Assam Rifle bai check lekjaknai. O Tripura rajyo khub kom area ni borok tongnai. Norok tangbo kunu manya ba kaham sio. Chakri bo norok ahai khe manya kho. Norok manthai bo manya kho. Chobao no norok tangbo tong tong kho. Bini bagwi gari bo phaite phaite Khokesh babu bai ang ma salaio. Puila EM wng rakha, tabuk deputy CM chongjak khe. Samung bwtango chwng koyekjon senior tongnairok, junior jara tongnairok, junior rokbo lekha pora qualified no chini jara EM tongnairok. Senior junior mililai mono prothom ADC o mwswk lekha pora gwnang borokrok ADC haphango achukha. Aro aboni credit mo jodi chwng kebono credit rwna hwnkha abo bubagrano credit ma rwo. INPT, NCP, TSP theke arombo khai ST Congress somosto dolni leader rokno buthuk kaisa o tubui tabuk Tipra Motha ni bumung pharwi himwi mankhai. Jotono party Tripura o hai BJP bo Bharatiya Janata Party bo. Doyal nang bwkhago naharo. BJP kok sajak bo tamo Congress bo, Congress Party bo, CPM bo, Communist Party bo, joton party. Maharaj sao, chini mo bodol ya mo party ya. Mo khai choba khaimani movement ni platform se. Aboni bagwi no Tipra party hinjakya, mo khe Tipra Motha se. O Mothani naharmung khai buini tola chwng tongya, chini sason mangnai Greater Tipraland se chini naharmung. Bini bagwi chwng ADC haphang achukmani pore chwng tamo khlaikha, chwng si oro Mukhyamantri Tripura je achuk tongnai, bo chwngno rang rohorya chwng si. Ani doptor, agriculture doptor, আমি রাজ্য সরকারের উদ্দেশ্যে বলছি, 3 কোটি 76 লক্ষ টাকা আপনারা প্রতিজ্ঞা, প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন আমাদের। 3 কোটি 76 লক্ষ টাকা taklaini ortho bochoro agriculture doptorno rang rinani Tripura sorkar chwngno protishruti rijak, chithi rijak. Tripura sorkar bwswk rang rikha, matro 78 lokho taka rang rikha. 3 mas pore bochor ses wngkha nei. Chwng bai khe samung tangnai. Mai chwlwi khwi chwlwi hugo rinani jora lai thangkha. Uswkang 98 lokho taka ri rohorkha, haswgo mai chwlwi bagwi. Ang saka rangno ani mani rignai soroi tongo bai khawi khasogwi khumjio khachi tong hinwi. Bui pai thanai ya buini hukni mai chwlwi ta se bo 98 lakh rohor. Abo swkang aro phone khaijak, "Sir, 98 lakh taka rohormani Aboni utilization certificate ridi, ang jangya kichik klangwi tung ridi hinjak ang jole. Nini nwng buini huk pai thang phuru, bui mai rai tong phuru nwng aphuru khe mai si baru. Bui pat rana jora khe nwng pat ni nang lo, omo wngkha soitani. Nangma jora riya, ang tabuk si chanang jora, takha ang chasa riya. Hordi borok mai khur rinai oro, office o mani chuko, tei kaisa kaisa awar bini khuri mai. Awar rogo twi phlai phlai ri mannai, mai chwrwi ri mannai, tractor machine pai mannai, chwng chai tongwi tongo. 36 bochoro ADC chalokmani itihaso ADC ni kwchak diphan montri wngkha, IPFT chai tong phuru, IPFT bo ma sanai. Da Binoy Songo jokhon montri ni tong phuru ADC ni Delhi o thangwi kebo project joma rwnai kwrwi. Ei prothom Bubagrani leadership ni ADC haphangni montri rok thangwi chwng Delhi o thangwi project joma rwkha. Ei tongo. Yapha khoroknai yak sanai khwnani kok hai. Abo chengnai ki khokhe so chengnai. Sanai ni dak mai chari. Ei bagwi chwngno riya riya rwo, rwman bisingo chwngno thwng thwngwi rio. Bini bagwi chwngno tabuk siyan mano. Chini borom gwnang EM rokno, MDC rokno, local neta rokno ang jekhanei thangma ang sao, kha ta bai. Kaisa kok tongo, je borok hariwi thango, harimano gosio, bo jibono kunu din success manya. Ang le ang bo khoroksa har manya jat borok. Tulasigowano 2018 Bidhan Sabha nirbachono beer bottle bai akromon khai gano thakma gaida. Karon ang sio beer bottle bai bunairok montri wngwi montrini rang kusup chanani mangtwi borok montri nairokni kok bai aphuru chwngno riphi kai. Kintu tini jokhon montri rok risa rimaliya, a beer bottle twinai rokno tini chwng bai bai Tipra Motha khlai. Chini naharmung montri simiya, chini naharmung khe chini borok, ani borok mane jogo pran borok, 18 muran borok, Sabrumni borok, Kanchanpurni borok, Animesh netagiri khaio, jogo pran simiya boktwita riba nok YouTube naikhe. Nin Sabrum thango, Julaibari thango, sara Tripura ni Tipra rok boro boro tong, aro no thangwi chwng khorang tisao. Tamni bagwi chwng dophani bagwi chwng uansugo, chwng kok sao. Chwng sio rajyo sorkar chwngno mwthang thwngwi tongo. Bini bagwi chwng tanglai salaikha, project chwng swnamnai, o project no Tripura sorkar no baharwi no thangwi Delhi o thangwi kendriyo sorkar thangwi chwng joma. Ebong ang norokno sao, thangnai bo tarikho chwng Delhi thangkha 22 tarik, 22 tarik, 23 tarik August maso chwng jokhon Delhi thangkha, Delhi thangwi Union Agriculture Minister, Bharatborshoni Krishi Montri thani ang ADC ni chikonsa krishi doptor ni barja manjak, o Bangla odai bag horwi thangwi 387 koti takani agriculture ni project joma rwkha. Ebong a project joma rimani pore 3 din age Finance Ministry theke video conferencing ni bisingtwi bibhinno kagoj potro borok naikani khai ano swngkha, nini jehetu agriculture doptor, mo doptor ni rang rohornani bagwi no chwng puila tabuk samung tang romnai. Ar ang oro sao ang 387 koti naiya, ano 100 koti taka jodi rohormano. Jogotripura Hayawar, Tulasikhar chini Chukidar Awar, Ram Dawan, Khokeswar Yadav neta bo aro Chowdhury gobang. Chwng sakha ei dhoroner promotion, ei dhoroner chakriya, joto CPM man rijak thwngma chini borok mankha. 324 jon daily rated worker, matro sat beton bai cherai, Khokeswar bura se oro cherai yasi suna kwrwi no hai. Oro Hironmoy khoroksa tongjak. Hironmoy ni boyos habwi Rajani boyos wngkha abo 7000 twi no. Bwsai achai bwsa sina wngkha. Tamo khe chwng montri wngma loge loge agi CPM ni aro mas ma habya tongmani. CPM ni loge kok sama sai bo. Chwng je montri wngkha, chwng no phai sabai de. Sao sir, sao sir, attendant rok sao sir, 50-60 jon borok wngbai malai ya to, tamo ko aswk phunai siri siri 50-60 jon borok, police kwrwi, military kwrwi, swngnai khe tam data, swngnai bo sao chini ADC o chakri khai bo, 2 minute bara bo malai ya. Ang saka to kaham khe khobor nai, bo doctor o chakri khai, chini khusi doctor o tong, bono rohor bai. Nai sini tam data, sir chwng bura bai thwngwi kha, 7000 bai se chakri tango. O sorom man. Sabono chakri di. Salemani MLA Prashanto Debbarma. Ang agi CPM khaijak, tamo khe Tipra Motha. Ni sorom lai. Aswk jora twi Tipra Motha deng tongkha, ni tongkha, tamni sani kha. Sorkari chakri khaini nwng Tipra Motha khai, bo janda bari ni hinka. Sir vote rifru rikha le, ni sir. Promotion nangjagwi tongkha, 324 jon amtwi borok rok. Joto group D o hapjak, borok jibon kintu prai shesher dige. Miya chwng siddhanto nahakha, mo bura rokno shesh porjonto ontoto full payment, full scale rwui CPM borokno thwnglaikha, kintu chwng jatino hamjaknai CPM mani tong borokno chwng somjai kwrang sinai borokno full scale rwui siddhanto nahakha. Eibabe eker por ek siddhanto chwng naharwi norok khna kwbangma oro Tipraland sanwi montri bo wngkha. Tipraland sanmani mo thik thik babe sanjakya. Chwngno jotono thansa khe twi khe teibo kaham kaham hwnwi ang boktwita rwna thangjakno. Beer bottle, sadharon bottle ya bwla bo beer bottle. Abo kom bo khe. Nwng beer kuplung bottle oro berai tongya abono haino khibijakno bo. Puila nwng ranai ta oro. Siniya. Bharat Sarkar bo jora jora chwngno thwngo. Borok nugwi tongo ha chini. O ha Tiprasarokni. Oro 184 jon rajatto khaikha, tarpore duijon raja achaikha. Borok thikno sason khai manya. Maharaja Kirit Bikram Debbarma, bo khe 185 nombor raja. Chini tabukni je Maharaja, chini borom gwnang Pradyut Kishore Debbarma, bo khe chini 186 nombor raja. Mo chini ha. Mo ha chini sitwtwi chwng bini oro mukhyamantri manya, Bharat Sarkar chini chini. O hao chini borok rape khai truck garini bwthari ang khitar tlangjak, kunu moto chini khomota kwrwi kha. Karon chini yago prosason kwrwi kha. Wansa bai wansa, wansa ni ano guard ri phainai rok to wansa. Kintu guard rinai rok bai to ang tak bwtak buduk bulai ma lok le wansa no jol le wansa ni birudde chwng khai rwni. Wansa bai birud borok ba bulai yang kok ya bwla wansa bo jani amra keno Greater Tipraland kori. Ha? Ani kok simi India o Tripura o ani kok bai ani chwng EM rok no duita escort rina nango agi ro. Ekta escort bo thongwi tlang khe. Deputy CM rok to double escort nango, tangko sokpai ya. Je bini musuk bi khlai no. Abar bini khai Dayananda song BJP khaijak, bo ang bar bar nang BJP kok sai. Duijon PG thapai bo. Hap Dayananda su su khai bai tao de. Ha? Nini MLA ya montri ya, abo khai nang aro police guard ri mano. Ar jini jak hazar hazar borok, 10,000 margin bai jinijak. Nini deputy CM no guard rina bagwi double escort khe. 13,000 vote bai lead rijak, EM no guard rina bagwi duita escort nang ri maya. Chini joto EM no ekta ekta escort abo bui khai hino. Bwskang kan khe ukulok kan maya, ukulok kan khe bwskang kan maya, ang khe tini escort nang khai. Chwng ma hwnma bai puila ano jokhon single escort rohorkha, ang ma swngraka borokno, "Eta ki samne rakhbo na pichone?" Mo ki bwskang le twi na sa na ukulogo. Police headquarter o swngma ma se sao, আপনি যেদিকে খুশি চান এদিকে রাখেন। Borok sini se siddhanto rimani ase. Ang uansuknai khe mono biyang bwkhak tongwi khe cha. Mono lama hoknani bagwi bwskango lama poriskar khainani bagwi bwskang toni sino nini bwskang ma twi bai.